¿Recuerdas esa tarde en que tu mamá te llamó y no aparecías? No era peligro, era libertad. La calle tenía reglas invisibles y todos las entendíamos. Los domingos empezaban con En familia con Chabelo, en la tele. Pero la verdadera función estaba afuera. El olor a tortilla caliente salía de la cocina. La banqueta todavía guardaba el calor del sol y el sonido del afilador se metía en la cuadra. No teníamos wifi, pero teníamos territorio. La esquina era nuestra. El baldío era un estadio. La canchita era un mundial eterno. Todos los niños sabían el mismo código. Regreso antes de que se prenda el alumbrado. La pelota raspaba la pared. El piso áspero quemaba las rodillas y el polvo se pegaba en las manos como una firma. Hoy hay mensajes, hay ubicaciones, hay notificaciones sin descanso, y aún así, a veces no sabemos dónde estamos, porque antes uno se encontraba de verdad, con risas cerca, con amigos a gritos, con el corazón ligero, y en medio de ese patio enorme llamado calle, había un objeto pequeño que podía hipnotizarte por minutos enteros. El yoyo podía callar a toda la cuadra, bajaba, subía y parecía tener vida propia. El plástico frío se sentía liso en la palma, la cuerda áspera raspaba los dedos, y el clic seco al dormilón sonaba como victoria. Muchos tenían el Duncan de la tiendita, otros presumían el Yomega con valero brillante. En la primaria, eso era estatus, como traer tenis Panam nuevos. Los recreos se volvían una pista. ¿Te sale el perrito? ¿Y el columpio? Uno fallaba 10 veces, y a la 11ª, el mundo se abría. El yoyo enseñaba paciencia sin sermones. Te obligaba a respirar, a repetir, a controlar la mano y a aguantar la mirada de los demás. Había un momento perfecto, el sol pegando en el patio, el eco en las paredes, y tu yoyo girando quieto, como si el tiempo parara. Hoy la diversión llega con un toque. Antes, había que ganársela con dedos. Y cuando salía, se quedaba en el pecho. Pero no todos eligieron el yoyo. Había otro juguete que exigía más orgullo, más golpes y una última oportunidad antes de rendirte. El valero te humillaba sin hablar, y por eso te hacía más fuerte. Un intento, otro intento, y otra caída seca. La madera olía a taller y a mercado. La copa tenía golpes viejos. La cuerda se sentía rígida y la bolita pesaba como reto. Sonaba toc contra el piso, luego silencio, y tú tragabas coraje, porque todos miraban, y nadie te iba a regalar el acierto. En la banqueta, entre polvo y sol, era una prueba. El que lo dominaba tenía respeto, como el que sabía chiflar fuerte, o el que traía un trompo bien pesado. La clave era paciencia, y una muñeca firme, levantar, tirar, acomodar el aire, y volver a intentar. Cuando por fin entraba, no gritabas siempre. A veces solo sonreías, como si no te importara, pero por dentro eras gigante. No había puntos, no había likes, solo ese segundo perfecto. Y el sonido de la madera quedándose quieta. Hoy muchos se rinden al primer error. Antes aprendíamos a insistir sin que nadie nos aplaudiera, y esa escuela no se olvida, porque después del valero venía el juego que reunía a todos, uno donde la voz mandaba, y la suerte se mezclaba con la memoria. Con la lotería, la casa cambiaba de sonido, se escuchaban risas, sillas arrastrándose y monedas chocando en la mesa. El cartón se sentía áspero, las fichas eran frijoles o piedritas, a veces corcholatas de Coca-Cola, y el aire olía a café de olla y pan dulce. El gallo, la dama, el catrín. La voz del gritón mandaba, y todos respondían como si fuera misa. Abuela vigilaba el orden, papá decía, no te hagas. Los niños aprendían sin darse cuenta. Colores, palabras, atención, memoria. Había marcas y rituales, un mantel de hule, un refresco joya o jarritos, la radio bajito en la cocina y la promesa de un premio sencillo. Cuando alguien cantaba lotería, el corazón brincaba. No por el dinero, por ganar enfrente de todos, por sentirte parte. Hoy cada quien mira su pantalla. Antes mirábamos las caras, y esa mesa era un mundo completo.
Pero no todo era sentarse. También existía un juego que pedía calle, polvo, cuerda y manos listas para demostrar. El trompo no se explicaba, se mostraba. Y si no te salía, se notaba. Primero venía el ritual. La cuerda olía a ixtle o a nylon barato. La enrollabas apretada, con dedos rápidos, como quien prepara un secreto. El trompo pesaba en la palma, madera raspada, punta de metal fría y un brillo de barniz gastado por 1000 caídas. Todos miraban, en el patio de la escuela, en la banqueta, en la canchita de tierra. Los ojos atentos eran parte del juego. Lo lanzabas y el suelo respondía, un tac seco, luego el zumbido, y el trompo bailando, orgulloso en su propia música. El respeto se ganaba con trucos, la dormilona, el columpio, subirlo a la mano sin que muriera, y dejarlo girando como si nada. No había árbitro, había honor. El que mentía, perdía solo. El que sabía, brillaba sin decir una palabra. Hoy la habilidad se presume con filtros. Antes se veía en la tierra y en las manos, y esa sensación todavía pesa bonito en el pecho. Y si el trompo era para demostrar, había otro juego para moverse juntos, con rimas, con ritmo, y con risas que se escuchaban desde la esquina. La cuerda girando era un reloj de la infancia. Marcaba el ritmo, y nadie quería quedarse fuera. El cordón se sentía áspero. A veces era soga de tendedero, a veces cuerda comprada en la tlapalería, y pegaba fuerte si te equivocabas. Los pies caían sobre el suelo caliente, patio de cemento, banqueta con polvo, y el corazón sonando en los oídos. Las canciones se repetían como hechizo. Al pasar la barca, soy una serpiente, y cada verso te empujaba a seguir. Se jugaba en grupo, 2 giraban, 1 entraba, todos miraban, y cuando alguien se trababa había risa sin maldad. El movimiento era puro, saltabas, respirabas, te reías, y el mundo parecía más ligero. Al final quedaba el sudor en la frente, las manos rojas, y una felicidad simple que no se compra. Hoy contamos pasos con el celular, antes el cuerpo contaba solo, y la tarde se iba sin darnos cuenta, pero después del ritmo venía el silencio, un juego bajito, de precisión, y de ojos pegados al suelo. Las canicas pedían silencio. No era juego de gritos, era juego de mirada, y de pulso firme. Te agachabas hasta rozar el piso, la mejilla casi tocaba la tierra, los ojos pegados al suelo, como francotirador en el recreo. El vidrio brillaba con colores vivos, verde botella, azul cielo, o esa de ojo de gato que todos querían. Se sentía fría, pesaba perfecto. El territorio se marcaba con una raya, un círculo con el dedo, o una zanja pequeña en la tierra. Ahí se decidía todo. Se oía un clic cuando golpeabas bien, y otro tac cuando la canica enemiga se iba. La emoción era contenida, solo una sonrisa corta, para no regalar nervios. Ganar era habilidad, era calcular distancia, era engañar con la mano, era saber cuándo esperar y cuándo tirar con todo. A veces apostabas una canica bonita, y el pecho se apretaba, porque perder dolía de verdad, como perder un tesoro chiquito. Hoy la estrategia vive en pantallas. Antes vivía en el polvo y en las uñas, y esa escuela te dejaba carácter. Pero no todo era apuntar. También había un juego dibujado con gis. Saltabas con cuidado, y el cielo parecía estar al final. La rayuela empezaba con una piedra y un pedazo de gis blanco. Eso bastaba para crear un mundo. Dibujabas los cuadros en el asfalto. El polvo se pegaba en los dedos, el sol calentaba la banqueta, y el trazo crujía sobre el cemento. Había números claros, 1, 2, 3, y ese cielo al final que parecía premio. Reglas simples, pero exigentes. Saltabas en un pie, con equilibrio fino, la respiración corta y la mirada fija en la casilla. La piedrita tenía su peso, a veces era un pedazo de teja, a veces una moneda vieja, y si caía en la raya, dolía el orgullo.
Todos esperaban su turno, y cuando alguien lograba la vuelta completa se notaba, no por gritos, por esa postura de sí pude. Hoy los juegos vienen listos. Antes tú los dibujabas, los inventabas, y el barrio se convertía en tablero. Y si la rayuela era un mapa, la calle era el reino. Ahí empezaban las persecuciones, las escondidas, y las historias que solo entienden quienes las vivieron. ¿Recuerdas el grito que encendía la tarde? Ahí va. Y el mundo corría. Las escondidas empezaban con una pared tibia, la frente pegada al cemento, los ojos cerrados, y el conteo que parecía eterno. La calle tenía sonidos propios, el pregón del camotero a lo lejos, un balón rebotando, y el portazo de una casa que ya te esperaba. En el pega-pega, las piernas ardían, el aire entraba rápido, el sudor picaba en la ceja, y aún así nadie quería parar. Policías y ladrones era una película sin cámara, había rutas secretas, había alianzas, y había traiciones que duraban 5 minutos. La comunidad cuidaba sin decirlo, la vecina asomada en la ventana, el señor de la tienda mirando de reojo, tu mamá preguntando, ¿con quién andas? Eso era pertenecer, saber tu nombre en la cuadra, saber dónde vivías, y sentirte protegido por el ruido de los tuyos. Hoy nos hablamos por chat, pero a veces no sabemos ni el nombre del vecino, y esa ausencia pesa más de lo que admitimos, porque cuando se acababa la carrera, todavía quedaban juegos que cabían en la mano, pequeños, rápidos y sorprendentes. Había juegos que cabían en el bolsillo, y aún así te llenaban la tarde, sin pilas, sin pantalla. La matatena era pura coordinación, las piedritas frías en la mano, el metal sonando tlin contra el piso, y la respiración contenida para no fallar. Lanzabas, agarrabas, y el tiempo se hacía pequeño. Un error y perdías el turno, un acierto y ganabas respeto en silencio. Los aviones de papel nacían de una hoja escolar, cuaderno scribe, una hoja arrancada con borde dentado, doblez por doblez, con dedos cuidadosos. El papel tenía textura, olor a lápiz y marcas de borrador. Luego venía el lanzamiento desde la escalera o desde la azotea baja. Volaba uno, volaban 10, y cada vuelo era una idea distinta. Nadie compraba creatividad, se fabricaba. Teníamos pocos objetos, pero teníamos tiempo. Y ese tiempo nos daba mundo, nos daba paciencia, nos daba historia compartida. Hoy todo llega rápido y se va rápido, pero esos juegos se quedan adentro, como una luz tibia que no se apaga.